Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv kuj rov qab los qhia txog ib txoj kev uas npa nham xov tooj noj nyiaj loj loj yom. Piv txwv tias koj mus saib Facebook yom, hnub no na yom, xwb los nyiaj pheej qig sai sai li yom. Hnub no kuv los qhia kev khais hais tias ua kom nyiaj txhob qig sai sai yom. Mus rau hauv Facebook yom. Cov video uas koj tsis tau saib los nws pheej khiav na yom. Piv txwv cov no yom, tab sis kuv lub ces kuv muab kho nws tsis khiav yom, thiab kuv lub ces nws tsis khiav yom. Tab sis nej cov ces nws yus qhib los txog no ces nws pom daim video tsis tau tos pheej khiav yom, pheej khiav pheej nrov rau yus mloog li yom. Ua no ces ua rau koj lub xov tooj noj nyiaj loj loj yom. Ces hnub no kuv los qhia txog tias ua kom cov kev khais qhov no nws txhob khiav yom, ces xov tooj nyiaj thiaj tsis qig sai sai yom. Ces peb mus cia rau peb kab tim ntug no yom, peb kab tim no ne, rau peb kab tim no yom, tos rau peb kab no yom. Ces mus swb rau lub nram no yom, teej kha app no yom. Nej saib mus txog rau lub teej kha lub ntxheb no yom. Nws tsuas yog muaj tib lub nkaus xwb, lub no ne yom, yog lub no ne. No yom, nram tej no yeej tsis muaj li na, nram tej no yeej tsis muaj, nej cia saib kom txog lub ntxheb xwb mas yom, lub ntxheb no yom. Ces nej mus khij rau lub ntxheb no yom. Npaj no ces mus rau swb nram no yom, swb qhov no, ces nej ntsia qhov no yom, yog pom qhov lawv sau tias lên video autonomous no yom, pw, ces nej mus rau qhov no yom. Ces nej mus rau qhov pib no yom, qhov no lawv sau tias pw, qhov no ces lawv sau tias wifi thau nab, ces nej mus rau qhov pib no yom. Nej mus rau pib no yom. Pib li no thiab nej mus rau qhov xiam no, xiam pib thiab yom. Li no xwb yom, yooj yim li no xwb ces nws yuav tsis qig nyiaj los yom. Thaum li no yom, zoo li no ces nej cia thim rov qab xwb yom, mus rau no yom. Ces los saib tom no yom, los saib cov video nws yuav tsis khiav na yom. Cov video tom no nws yuav tsis khiav los yom, nws yuav tsis khiav los yom. Yog tias koj toob kas saib koj mam li khij mus thiab yom, ho koj tsis toob kas ces koj tsis saib ces nws tsis khiav los yom. Ces yuav rau xov tooj nws tsis tshua qig nyiaj yom. Piv txwv no yom, piv txwv yog twg koj nyiam koj mam taus no xwb yom. Ces nws mam tso, ces koj tsis nyiam ces koj saib no ces nws yeej tsis tso li no yom. Ces yuav ua rau xov tooj nyiaj heev lawm yom. Yooj yim no xwb kuv xav tias tej thaum peb txhua tus yuav nkag siab thiab yom. Leej twg saib qhov twg ho tsis nkag siab los kuj rov qab nug kuv dua yom, mam li ho qhia txuas ntxiv yom. Sawv daws nyob zoo yom.